Municipio de Santiago de Huata uksa tuqinxa mä jach'a qhatu apasini sasin qhanañcht'arak uksa tuqitwa yatiysani. Kullakas, jayp'ukipan arunt'asiñan, jumankiwa, yasta mä qhatu apasini uksa tuqita yatiyañan, kullaka. Bien, walikiwa, kullaka, jichhüru purt'aniwayta, ¿no? Aka medios de comunicación, Radio San Gabriel, mä jach'a arumta, ¿no? A nivel 20 provincia, ¿no? Kawkïritixa Tupac Katari Bartolina Sisa, nayaxa ex ejecutiva, apnaqt'awayakirat, ¿no ve? Entonces, provincia Omasuyuwa, nayaxa apnaqt'ayata, ¿no? Nayan sutixaxa Nieves Quispe Calcina, entonces, jichhüru purt'aniwayrakta, kunjamatixa utjani, ¿no? Mä jach'a qhatu, kawkïritix amt'asiptwa, ¿no? Pusiri qhatu, feria de pescado, ¿no? Ukawa amt'asirakini, municipio Santiago de Huata, cantón Calaque, comunidad Saquina, ¿no? Ukaru jichhüru purt'aniwayrakta jawillt'iri, ¿no? Kawkïritixa kullakanaka, jilanaka, a nivel 20 provincia, amt'asipxaraki, ¿no? Kawkïritixa yungas junt'u markanakatsa, jupanakaruwa nayaxa invit'arakta, ¿no? Purt'anipxam munat kullakanaka, jilanaka. Uküru nanakaxa phayt'asipkaraki, kawkïritixa pescado, ¿no? Nanakaxa qutatiyanawa qamt'asipxarakta, ¿no? Ukanwa uywapxarakta, ¿no? Trucha, ¿no? Criadero de trucha, ukaw nanakax uywapxarakta, uküruwa nanakaxa phayt'apxä, kunayman platonaka, ¿no? Utjarakiniwa trucha, ispi, mawri, ukhamaraki utjani pejerrey, ¿no? Ukanaka nanakax phayt'apxaraki, hermana, ukhamaraki kuy, uksana nanakaxa wal uywant'apxarakta, hermana, entonces, ukaxa phayt'atarakiniw, mayni kullakanakaw ukaxa phayt'apxarakini. Ukatsti sañ munaraktwa, ¿no? A nivel 20 provincia purt'anipxam, ukhamaraki municipio, suxta municipioniwa, provincia Omasuyu. Entonces, jupanakarusa invit'atarakiwa municipio Ancoraimes, municipio Achacachi, Huarina, ukhamaraki Huatajata, Chua Cocani, jumanakax hermanos, hermanas purt'anipxam, ¿no? Nanakax suyt'asipkarakimawa, y wali jach'a munasiñ chuymampiwa, nanakax katuqt'apxarakim, hermanos. Entonces, ukhamaraki utjaniwa, ¿no? Kunjamatixa thuqt'awinaka, ukhamaraki chumpa p'itatanaka artesanía tuqitsa utjarakiniw, kullakita, utjani wali munkan p'it'atanaka utjani, inkhuñanakasa, wayunakasa, punchunaka, kunayman p'it'anipxarakin kullakitanaka, jilatanakas ukhamaraki, hermanos, hermanas, nayaxa jichha jayp'un purt'aniwayta, purt'anipxama, uküru qamart'awayañäni, y kunaymana provincianakatarakiw purt'anipxarakini, Ciudad de La Alto, Ciudad de La Paz, uksanakats purt'anipxarakiniw, ¿no? Tal vez aymara, castellano arut invitarakirista, ¿no? Queridos hermanitas, hermanos, señoritas, jóvenes, quedan invitados, ¿no? A esa feria de pescado. Nosotros te vamos a estar esperando con mucho cariño, hermanitas y hermanos. Entonces, ese día estaremos, pues, juntos, ¿no? Estando feliz, porque va a haber también, ¿no ve? Diferentes culturas, van a bailar los hermanos y hermanas, va a haber hartos músicos autóctonos también, ellos van a prepararse de diferentes comunidades, cantones. Queridos hermanitas, lleguen, nosotros vamos a esperarte con los platos típicos que vamos a servirnos bien aumentaditos, ¿no? Con chuñito, papita, lo que tenemos nuestro producto. Y quedan invitados también, hermanos, los que trabajan en este medio de comunicación, hermanita. Ukampiwa nayaxa tukt'ayirista, ¿no? Kullaka, janir tukt'aykasina, sapa mä plato qhawqhanis chaninakapaka, pescado, trucha, uka mä plato, ispi plato, ukat wallaq platonaka qhawqharkamas aljt'apxanix. Ukaxa, sapa mayniwa uka precio uskupxarakin, kunjamatix jach'a pescadonixa, yaqhipanaka munapxiw, jach'apun sapxiw, ¿no? Entonces, jupa ukaxa mä juk'it jilxat'ataniw. Jisk'a pescadonixa, ukhama irxat'atarakini, iraqt'atarakiniw, ¿no? Entonces, ukhamaru nanakax uñjt'apxaraki, ¿no? Pescado janiw anchitax machanix utjkit mä. Pescadotjamaw nanakaxa aljt'asipxaraki, pero suma sirt'atäniw, hermana, entonces wali, walja recaditonisa, porque ukanwa achunakas achuyapxaraki, hermana. Kullaka, jichhaxa, jilat kullakanaka Chukiyawu sarapxän, munapxas Santiago de Huata uksar, kawkhats auto jikipxaspax, kawkha auto. Ukaw armt'asirakitat, walikpuni jiskt'awayarakistaxa, y kawkhatsa jupanak jikxatanipxaspax autoxa mistaniwa, terminal interprovincial uksatwa mist'araki, ¿no? Kawkiritax ukanxa qhanaw litrerux apkatt'ataraki, Calaqui sasan sutincht'ata, ¿no? Entonces, Calaqui sasaxa jach'a litrerun apkatt'ata, ukarus sart'apxaspa, ukanxa pasajexa 13 boliviano ukhakirakiw, hermano, y jak'akiwa, ¿no? Janq'u maya por carretera Copacabana uksatwa sararaki, ¿no? Uksaramaw, janiw achakachkiram sarkit autox, entonces, uksarama jak'akirakiw, hermana, entonces, janq'u maya ukatwa mä desvío utjaraki, uka patankiw, ¿no? Comunidad Saquena y quta iraramanwa uka feriaxa apasirakin, wali suma. Kun urunis, kullaka? Uruxa sábado 13 de septiembre, uka uruwa, uka jach'a qhatuxa apasirakin, hermana, entonces juma taqpachaniru invit'atat, mä kutimpisa invit'askakipuniwa, purt'anipxa munat kullakanaka, jilanaka, sábado nanakaxa jumanakar suyt'asinipkarakima, wali suma chuymampi, hermana. Kullaka, uksanxa danzas autóctonas uk thuqt'asipxan, kunakasta danzas autóctonas ukanakas thuqt'asitan uksan? Uksanxa thuqt'apxani, más que todo moseñada, ukan wal thuqt'apxi, ¿no? Municipio Santiago de Huata, ukhamaraki, uka kawkiritaxa moseñada más que todo thuqt'apxi, ukhamarusa con mukululu, yaqhipa, walja thuqt'awinakarakiw utja, jupa, sapa comunidadaw jupanakaw jutapxarakini, ¿no? Jupanakaw amt'apxaraki, ¿no? Kuna thuqt'awinakampis jukar purint'anipxän, candonanakats jutapxarakiniw, entonces, hermana. Ukatxa, akax artesanía, uksa tuqitsti kunakasta sawt'atanak sapanipxarakini, kullaka? Ukaxa, sawt'apxiriwa kullakanakaxa, aguayos, ch'uspas, ukhamaraki, mantanaks p'it'apxakiraki, jupanakax sawt'anipxi, ukata taqi sawutanak jupanakaxa, k'anan ch'ankhanaks luranipxaraki, kunaymana p'itart'anipxarak kullakanakaxa. Janiw mayak p'itapkarakit jupanakax, kunayman jupanakax, de acuerdo a su creatividad, lurt'anipxarak, hermana. Entonces, ukanakas uñacht'ayataskarakiniw, uka uruwa uñjt'apxarakin, kawkirinakatix purt'anipxän, visit'apxitan, jupanakax alt'asinipxarakiniw, hermana. Ukatxa p'ap'i, ukanaka phayt'apxarakiniti? Jupanakax lurapxaniwa, ñayawa wakichasipxarakpacha, p'ap'i, ispitsa, pijiriyatsa lurapxarakini, ukhamaraki tarwi, ¿no? Tarwi jupanakax mut'ipxi, ¿no? Walja, tarwi waliw jichha maraxa acht'araki, entonces tarwisa mut'apxarakini, uka jupanakax aljt'apxarakini, wali yapt'at churapxani, jupanakax waljapach churapxarak, aljapxarak, ¿no? Entonces, kunaymana achuwanakaw jila, jichha marax achuqt'askarak, gracias a Dios, Diosaw ukham bendecipxarakit, ukat, ukxa uñacht'ayataskarakiniw, aljt'ataskarakiniw, hermana. Walik, kullaka, yuspagart'atätaw purt'anitamatxa, ukhamaxa, yasta. Markachirinak purt'añäni, aka mä jach'a qhatu apaskani khaysa provincia Omasuyos, municipio de Santiago de Huata, uksa tuqina, ukatxa yasta comunidad Saquina, uksana, kullaka, Saquina. Saquina, uksa tuqina apasini, uksar purt'añäni, sábado 13 de septiembre uru apasini, kunaymani yänaka utjani, maq'anak taypita, p'it'atanak taypita, thuqt'awinakas utjarakini, ukhama, jilat kullakanak uksar purt'añäni, pasaje ukasti 13 bolivianos ukhakirakiwa, terminal interprovincial uksa tuqit mist'arak, sasinwa qhanañcht'araki kullaka Nancy, kunkaskisa, yuspagart'atätaw kullaka purt'anitamat, mä kutimpi jawillt'añäni. Ay, ay, walikiw hermana, entonces nayaxa arumt'añ munaraktwa, ¿no? Kawkiritixa p'iqinchki, ejecutivo provincial, provincia Omasuyos, ukhamaraki hermana ejecutiva, ¿no? provincial de Bartolina Sisa, juparuwa wali jach'a arumta apayarakta, ukhamakipansi taqpacha cantonanakaru, centrales agrarias Tupac Katari, Bartolina Sisa, jupanakaru mä jach'a arumta, ukhamaraki, ¿no? Honorables alcaldes, kawkïritixa irnaqt'asipkaraki, kunaymana uka suxta municipiona, jupanakarurakiw nayax anchhitax jawillt'añ munta, hermanos honorables, jumanakax purt'anipxama, mä juntuki, provincia Umasuyu, ukürux qamart'awayañäni, ukhamaraki anchhitaxa jach'añcht'añ munarakta, kawkïritaxa presidente de pesquero, ¿no? Comunidad Saquena, hermano Juan Vargas, juparaki p'iqt'askaraki, ukxarusti hermano ejecutivo cantonal de Cantón Calaqui, jupas ukankt'askarakiniwa, hermana ejecutiva, ukhamaraki, jupanakaru wali jach'a arumta akan apayanipxaraksna, hermanos, jumanakaru, ukhamaraki secretario general, comunidad Saquena, jupasa uka taypina irnaqt'askaraki, ch'amañcht'askaraki, ukhamaraki nayaxa uka taypinkarakta, ¿no? De comunidad Saquena, como secretaria de Hacienda, ¿no? Na irnaqt'askarakta, y nanakasti mä juntuki, mä qutuki, wali sum nanakaxa irnaqt'asipxarakta, janiw kuna jan walt'äwinakas utjkarakiti, comunidad Saquenax wali unidoptwa, wali jach'a kusisiñarak, hermana, entonces ukampiwa nayax tukt'ayirista, mä jallallakipana, jumanakasa nayraru sarantapxam, hermanas periodistas, ¿no? Jumanakawa nayraqataru irptapta aka jach'a medios de comunicación, kunjamati Radio San Gabriel, wali jach'aru, taqiw jaru misturaki, ¿no? Entonces, ukawa wali jach'a kusisiña, jumanakas nanakatsa amt'asinipxarakista, arumt'anipxarakista, ukawa wali jach'a kusisiña, nayax siemprepuniwa ist'arakta Radio San Gabriel, y jumanakar wali mä jach'a jallallawi nayrar sarantasipkarakim, hermanos y hermanas, kunjamatix jumanakaxa akan irnaqt'aptaw, janiwa kullakanakas, jilanakarakiw jumanakaxa, kunjamatix sataxa paridad, uka wali kusisiña, ¿no? Ukampiwa nayax tukt'ayirista, mä qhipürkamaya, jallallakipan, hermanas, hermanos. Walik, yuspagart'atata kullak purt'anitamat, pachakixaraki kullakana.